Mesokenggipa sakantina skanggipa angni video, Captain Momin Vlog TV. Uni through anga ia Balupara jean ABDK mondolini DK-ni camp site ba biapna on·gipa angni atchu ba ia ambiko, maibechim bisong bura buriko indiba ia damage-gipa donga. Atchude atchu ia nokma ong·a. Baluparao ABDK ba DK camp-na ba biapna permanent camp site-na ua biapko on·aha. Unigimin anga biko kan·dike sing·sandina gita am·enga. Unigimin chakchike na·simang nisoba·china gita anga nisoenggipa sakantikon mol·molata. Hai, joljol an·ching sing·e niangna hai. Acha, atchu, nang·ni bimungkora mai mingachim? Mai minga nang·kora? Mingrang. Mingrang, mai Marak? R Marak ni. R Marak. Rangsama Raksam? Raksam. Raksam mo. Acha, andakode ia nang·ni songkode Balupara mingamo? Oe. Balupara, acha, nambejok. Dakgimin atchuni bilside baita ong·jok? Maia bilsi 100 100 baita ong·gen? 115-rang ong·gen, mama 10 ong·gen? 110-rang ong·gen mo? Oe. Acha, ru·de ru·jok, indakpile buchumade ambi donga, namachim ambikoba niknade sikachim, deba nisoenggipa sakantian niksonaba sikachim, deba ambide chigachi re·angani agana, ukode sengjajok, unigimin ua degipa donga, angni ma·degipa ba abegipa donga, ia bini palo bia asongatenga, gisik ra·na gita, jedakode ia bini damage-koba manderang niksoe namen kusi ong·gen ine chanchiata. Unigimin anga bikoba sing·atenna am·enga. Acha, ma·degipa, abegipa, nang·ko sawa mingachim? Mira. Mira maia? Sangma. Mai Sangma? CH Sangma. CH Sangma. Da·o ma·gipani palo bia asongenga. Unigimin da·o angni sing·ani ortode namen gisik ra·na kragipa manderang ong·a. Damage ong·a. Unigimin uamangko anga sing·sandenenga. Jedakode ambino angsoba, angdeba, ba nisoenggipa gimikan gisik ra·na gita man·gen. Aro chanchiaiao bisongsa iano Balupara songo mikkim gnangate songko nokko re·dilgipa, ka·dilgipa, ku·mongdilgipa, agandilgipa ine niksona gita man·gen. Unigimin, anga mingsako sing·na gita sikenga. Na·songde gisik ra·na kragipa manderang ong·a, mo, atchu. Gipingan nokde nokma, sade sani, indimangba gisik ra·na krabatgipa Baluparao na·simangan ong·enga. Da·o ia angni ma·degipa, abegipa, aro atchugipa, aro ambigipa. Unigimin, da·o an·chingni bebe ra·ani gita Baluparao dal·gipa Isolko olakkichakram nokko rikna gita biaprangko dal·enbana ia atchuan Balupara Chiran Maharini palo ia atchu Mingrang R Marakbede Raksam Marak ong·a. Jikgipara Chiran Sangma ba Chiran Momin ong·a. Unigimin da·o ia a·ako on·anigimin anga ABDK-na a·ako on·anigimin anga bio dikdiksa sing·atenena. Acha, na·ara nang·ni gisik ka·tong gimikchi na·ara ia an·chingni DK, ABDK-na biaprangko na·a kusi ong·e on·amo? Kusi ong·e on·a, gimikan. Oh, bai, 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 bai. Nang·mara DK-ni manderang re·bae mol·molama? Mol·molamo? Na·a on·na man·gen mani nang·o sing·abamo? Na·ara maiko aganchakjok? Angan gen damgri, tangka nangpija, kusi ong·a gita ne. Aba, napolhajokde. Oh. Sona. Acha, napolana na·ara sani jakchi napoljok, sawa nang·ko napolata? Sawa nang·ko napolata? Ye, ma ia Turaoni. Turani sawa? Ye. Ha? Salchubagipa? Oi. Oh, Salchuba bede Rongkoni ong·a. Na·ba napolbo ine agan bia aganhamo? Oi. Oh, napolbo ine ortode na·ara napolna skelaima na·ara? Napolna skaia? Oi. Oh, napolora maiko man·gen ine chanchia na·a? Nokni nimo. Chingni A·chikni manigipa kran. Acha. A·dil. Ha, ha. Chingko nokgimikko sason ka·e roa. Oh. Dake mama kao nangjok. Sason ka·amo? Oi. Nang·na chinga andin hanchi on·e mani ong·a. Aro chingkuna sena gita dake sason ka·a. Sason ka·enga. Jikaniengna gimik nokgimikko chingko. Oh, sason ka·a. Chattokjok. Oe. Sena tangna am·pile. Sena am·piljok, oe, sena bang·jajok. Oh. Ama, baba, ambi dakemina. Bia Chonarong-a. Oh, nang·ni napil mitingo ia angni abigipara chonengkua? Oe. Chonengkuani? Ia chingni nok rikahajoba ia nok, oh, nokko chinga. Oh, wai, wai, wai. Wai, wai, na·a chonjaha, wai. Acha, ambi bai, acha, jeba. Unigimin na·ade, iade chingni olakkigipa kram aro nagrade janggiko jokatgipa ong·ja, mo? Oe. Chingni be·enko, chingni noktangko rusigipaha, gimatna dakgipa na uia? Oe. Oh, na napiljokode na·a jokatako man·gen ine uiama? Oe, man·a. Man·gen ine uiamo? Oe. Uni giminsa na·ara napiljok. Oe. Isolko olakkia. Noktang ge·sani mandede apsan ku·cholsan ong·e Kristian ong·na nanga ingipao chinga ama babakoba agana. Acha, acha, acha. Oh, bai, bai. Bisongba chakchikgijan, acha, ama bababa chingko demechiko chawariko ja·rikegimin Kristian ong·a. Oh, acha, acha, acha. Ia bisongni napilaoni kingking bisongara ringa cha·arangde habi jabi dongjamo? Dongja. Oh. Nang·ni nikanio bisongara Isolko olakkina nangchongmotani uiama bisongara? Uia, manide uian, da·ode biaba, angni bababa go·rang mitingode giljarang ia. Oh, giljaba iamo? Oh. Da·o ua go·rakjajok. Maina bikoba nigi tom·bimonga subarangode, giljarangona, bini go·rang mitingode rima. Oh, acha, ambeba mo ia namen gisik nangamo? Ambiba, da·ona tektekin ambiba gilja kia, amaba. Oh, bai, bai, bai. Ia, da·o ibajok. Bia chegachi chigona iangana, unigimin ua atchu iara ambi ong·a. Unigimin ua ma·gipa pagipani palo ia degipa aganchakenga demechikgipa. Mo, knasuaibo, namen nisoaibo. Angni bilsi sinde ua asongjoko atchiaba kede. Oh, bikode? Acha, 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 bilsi sinde anga asong. Ong·aigen, ong·aigen. Ong·aigen. Oh, bai, bai, bai. Unangni maiba agana dongkenma? Agrede maiba agangen ian an·tangni ma·sia gita agan. Aro, oh, bai, bai, ui anga an·tangni ma·sia gita agan. Chinga da·o bisongni saa jomaoba chinga knaniko re·anggipa bilsioba man·aha anga. Acha. Isol gisik nanggimin grap tarie tarie anga bi·a. Angni pagipana bi·a. Oh. Angni pagipana bi·aon anga a·gilsakni pagipa Isolmo, a·gilsakni Isol. Oh. Pagipana anga grap tarie tarie bina gisik nanggi. Oh, acha, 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 acha. Nanggimin da·ona tektek bia biani saknaniko man·jaha. Oh. Chingba dongenganaba, de chinga da·oba Isolko mitela. An·tanggipa pakwata aro pagipa ma·gipakoba anga Isol pakwata. De, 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 de. Acha, ambi, nang·ni napilanio Isolko da·o gital dake miteko olakkioni da·ode na·ade an·chingni Isolona mondolini re·bajok. Ambiara maidake nika, nang·ni Kristian ong·anikora? Ani jokataniko nikam. Oh, jokataniko nikamo? Jokataniko man·chongmotgenmo? Angaba. Daganbo? Donga dipati tan palabona, aro gila kema be donation bona. Oh. Niko wantinba daka. Acha, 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 nambijok. Wantinba na. Apa chingoni. Acha, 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 acha. Dapni box na. Oh. Box donjaoba chinga gilja nokchirangni wantin daka. Acha. Donjaoba. Acha, ambi, na·a nang·ni songsare dakmiting miteko olakkimiting kusi ong·batama, nang·ni ja·mano ia miteko olakkiani namjani nikenbana, an·chingni mondolio, an·chingni napilanio, da·o ia Kristian ong·ani ja·mano kusi ong·batama? Ba mai Kristian ong·o kusi ong·bata. Kristian ong·bata kusi ong·batamo? Oh, kusi ong·bata. Acha, atchuara, nang·ni songsare dake miteko olakkimitingna kusi ong·batama, da·o napiljoko kusi ong·bata? Kusi ong·batamo? Oe. Nang·ko ganggope dila gita, saoba nang·ko dongtima gita dakahabamo? Oe, be, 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 be. Samni pangmani dake donangako anga agala. Oh, acha, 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 acha. Kaunangjo. Acha, atchu, indakode, nang·ni a·chiko dal·en na·ade, ABDK-na on·jok. ABDK-ni manderanga nang·na maiba dake on·aniko dakskama, mingsa ma·sa mai. Mairangko bisongo dake on·ska? Chola ba·ra on·a. Acha, nokrangkode alamala tarie on·a dongama? Dongjamo? Paisarangkoba man·a, chinga. Oh. Tangkanaba palja. Aha. Tangkanaba on·ja, indin on·a. Oh. Mamkoba bisong be·na indin weja cha gita. Acha, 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 acha. Namjok, na·songna Isol bang·bea patichina mo. Indiba ia kamora maiba majaba kamrango chona re·makode on·gengipa katta jujung ku·rachakna dongoba mo? Ku·rachakna dongja. Dongja mo? Dongja bisong. Acha. Nagoba maina Isolna pakwatani gimin maina mo. Oh, bai, bai, bai. Kamko demand ka·ani dongja. Oh, bai, bai, bai. A·soke Isolna on·pilskana nanga. Ian Isol an·chingna patigen inemung ka·donga, maina mande skachako demand ka·gen mo. Tik donga, tik donga. Nambejok, nisoenggipa sakantini anga chanchia, indakgipa gisik ka·tong bilongen namgipa donga. Atchuba bilongen gisik namgipa ong·a, unigimin ua Kristian ong·ani ja·man, napwalani ja·man bilongen ka·sroka ine agana. Aro demechikgipaba agandapenga, indake chinga gisik ka·tong gimikchi ia A·chik a·song gimikni janggiko jokatram biapko ABDK biapna chinga gisik ka·tong gimikchisa on·a. Chinga mamungba demand ka·ani, chingna indake dakatbo, chingna indake kam on·bo, chingna nok rike on·bo, chingna indakgipa maibarangko dakchake on·bo ingipako chinga janapja. Maina Isolna chinga ka·saesa a·ako chiko chinga songgimikni palo cheran mahari gimik ku·monge on·aha ine ia demechikgipa talate on·enga. Indiba atchude uijajok, ambeba iani gimin adita aganade bede bisongba niksokjajok, ine budiba buchumajokode bi·sa ong·ani gimin, so, uni palo demechikgipa talate aganjok. Aba chingonin anga Isolba bi·chake on·a bisongna. Oh. Anga ka·se on·a, anga tangka paisana ong·ja. Inemung bisongni kolatongni, ripengrongni, chinga agane on·a, chinga tangkana paisanaba demand ka·ja. Chinga ka·sa manse on·ronga. Bisongni chimonge chinga on·a, skang rikgile chimonge na rakkiboni nokgipan on·aba mo. Oh, bai, bai, bai. Darangna Bangal uriku, Nepal Bangalko nokchakgija gita songni mandena a·dokko chiringko rakki on·aba mo. Oh, bai, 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 bai. Iko chinga na·ongna on·pilskonga, na Isolna. De, de, de. A·song sakpan. Nambejok. Je dakeba na·ong chingaba kusi ong·e nonga, inemung chingaba angaba agana. Nambejok, nambejok. Isolni matchotna skang. De, dakode ambe atchu aro abigipa, Nokgipa Isol na·simangna patichina, indakpile gisik ka·tong gimikchi na·song gisik pile, atchuba songsarisachim a·sel donggipa damgipa, miteko olakkigipa, rangkram dal·a dal·ako siktigipa, ine ambebako ja·rikpagipasa, unigimin demechikgipaba inon janggi tanggipasachim chawarirangba, angsu angdirangba, indiba dingtangmancha ia atchuni noktangona, ambini noktangona, abirangni noktangona, Nokgipa Isolan jokatani ramako bisongna mesoke on·aha, aro gamchatgipa anga chanchia Nokgipa Isol uamangna bang·bea patianiko dedrang su·drangna on·chongmotgen, tom·tomanirangko, mande ong·anirangko ine anga chanchia bebera·a, unigimin uamangni janggi tanga kripo Nokgipa Isol na·simangna dilangchina, jokataniko on·china, ne? Dakode chinga ia chingni dikdiksa atchuko, ambiko aro abiko singsantianiko matchotatna gita sienga. Dakode nisoenggipa sakantikon mitela, hai, bye bye. De, bye bye.